Masyarakat Karubaga, Ibu Kota Kabupaten Tolikara menyatakan sikap memberikan 100% suara kepada calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi Papua Pegunungan nomor urut 1, John Tabo dan Ones Pahabol. Pernyataan sikap itu disampaikan oleh tokoh adat dan tokoh masyarakat Karubaga langsung kepada calon gubernur Provinsi Papua Pegunungan John Tabo, Selasa pagi, 3 Desember tahun 2024. Dalam kesempatan calon gubernur Provinsi Papua Pegunungan John Tabo menyampaikan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang telah memberikan dukungan suara di Pilkada tahun 2024 ini. Ia berharap kepada seluruh masyarakat di Kabupaten Tolikara dan di 7 kabupaten lainnya bisa menjaga keamanan dan kedamaian selama proses pleno berlangsung. Musara kita neno wa